dibilang, 60 dipandang. Mai alun ado, kini urang nan marah. Iyo konferensi Asia Afrika, lima-lima jaga, lima-lima dibari tanda, diangkek batu kambali, hati-hati sanak maisi, lun ado urang nan sudi, iyo situ ko urang pilada. Angkonyo limo, kini bajalan surang, limo di silang, nan limo di banda. Mai di lauik, hei, nan cinto ku tumbuah, cari duo tujuah, duo tujuah di kayu, alun ado urang nan namuah. Sini jaga di kumpulan, rajin, rajin, rajin sumbayang, ampek lapan tolong tandokan. Kita goyang. Iya, ampek lapan. Apa? Oke. Iya. Boleh ke muka, ya? Boleh ke muka. Deh, kau satu lo manang. Maju lo kau, kau. Boleh nak ada bulu-bulu kau, ah? Mana deh, satu lo ke mana, bagai? Ah, dah. Malam dia tu jauh, ah. Takuik dah jauh. Ndak, ah. Takuik dah. Ndak. Dia siap dah kat siko. Ah, curiki. Ndak, ndak ado babini dah. Ndak, udah lah bini. Alah tigo. Ka nambah udah aja lah. Ah, ndak stok jando banyak. Banyak. Banyak stok jando dah. Jando nan umua bara udah niau di tangah. Tigo baru tu ka nambah, talok udah nambah lai. Wak Aji Hawa, iyo lo, cek, talok nyo nambah, lah tigo bini, ya Allah, pagi, siang, malam, aja bantuak lubek dah. Lai. Ah, iyo, iyo, iyo. Bara tu terakhir udah tadi? Ampek lapan ayo. Ampek lapan, 57, 27, anam, 86. Oke, aku. Hah? Pakai sawer lah. Oh. Alhamdulillah. Banyak-banyak rasaki udah yo. Amin. Jangan tambah bini nak dah. Yo, alah tigo tu dah. Yo, alah banyak bana doa mah udah. Saya kan kena buang doa bantuak, eh. Yo, suksesnya seorang suami itu karena doa istri. Ayo, jadi udah tu bersyukur nyo lah tigo istri banyak urang nan doa nyo. Ah, jadi nan istri nyo ciek, ah. Biarlah dulu ciek se, jangan tambah. Ndak, uni tu nyo agak gadang. Dok takuik se. Iyo, ni. Ini Elda. Ciek lai. Kau mana? Aja mikir pasal Cek. Oh, Anang ni. Mana kau? Ya, dari mana, dari mana, ya? Awak dari Batu Sangka ni. Ndak, kampuang kau di mako, urang Batu Sangka, dulu siko manga yang masuk kau. Ma. Kau, kau Sangka kau? Ada urang Batu Sangka. Kampung Gadang. Ah, di mana? Awak di mana Sangka? Lubuk Bayu, Lubuk Bayu. Lubuk Bayu Padang, eh? Padang tu. Aku masuk Semarang. Jaleh tu lucu ada. Ah, cubo lakukan dulu, Pak Yul. Bara tu terakhir kau tadi, Piak? Bara 48. 48, iya, 48, 55, 70, 10. Dulu dilakukan lu. 48, nanyo, 48, 55, ado, 70, ado, 10, ado, ampek, ado. Oke. Jo sia kau kamari tadi? Samo laki wak ni. Sampai kau tibo ka siko kau langsuang laki kau yo. Dia tahu kau dari Padang ni jando, mah. Hah? Eh, jan sabuik dek awak ni. Tahu dek atur laki sakali kau jo sia. Aliando. Ado tadi abang tu pai ka WC kan, daripado ndak ado pasangan waktu WA. Jadi kami nikah langsuang di situ. Dia langsuang se nikah di balakang tu. Ayo. Aliando. Tapi belum sempat, belum ado lah, Bu. Sebab awak main game dulu kan, pulang main game baru awak beko. Awak Ayo. Itu laki awak ni, Bang. Ya, perkenalkan, Aliando. Alah kisah kau tu, ya. Alah sah, alah kalua kartu kuniang kami tadi. Kurang kartu carai namo itu. Surat kuniang carai, kan carai awak nanti di rumah abang. Abang permainkan se perasaan awak kecil abang, awak, oh, banikah dulu dah carai, ya. Permainkan perasaan kau nan ma. Ini keceknyo awak dinikahi, awak kiro nyo carai, ya. Dari tolong jangan percaya lah. Kalau dari Padang, pajago ndak ado bawa perasaan dulu. Iyo, bana, ndak ado bawa perasaan, jangan lah, aku doh. Iyo, tu tando tu kawan Manang lai ko hadiah untuak. Ah, Abang Lendo. Eh, sini. Capek lah. Jam bara hari ko? Hari jam bara ko? Banyak dia. Jangan takut, Bang. Dedek sudah jinak. Iya. Dedek sudah suntik rabies, Bang, takut, Bang. Oke, ai ko hadiah untuak Dedek. Abang Lendo, ah, makasih untuk Dedek. Ya, makasih ya, Bang, ya.